Үтүө күннэн Сахабыт сирин олохтоохторо сандал саас тиийэн кэлбитинэн, халлааммыт тымныыта намыраабытынан барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги кэм киһитэ биэриигэ холбоннугут хас оптуорунньук ахсын биһиги эһиэхэ анаан интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыраммыт, кэпсэтэбит, ипсэтэбит, уонна истээччилэрбитигэр үөрүүнү, араас дьоллоох түгэннэри бэлэхтиибит. Бүгүн даҕаны биһиги эфирбититтэн эһиги дуоһуйууну ылыаххыт диэн эрэнэбит. Бүгүн студияҕа үлэлиибин редактор Туяра Андреева уонна режиссердарбыт Мария Новгородова уонна Екатерина Голикова. Биһиги аһаҕас эфиргэ түлпүөннэрбит 32 00 66 уонна 32 11 66. Итиэннэ биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эмиэ ыйытыктаргытын биэриэххитин сөп 8 964 428 88 18. Бүгүн дьэ биһиги биэриибит бастакы чааһыгар ыалдьыппыт ыраах Анаабыр улууһуттан кэлэн олорор кини Үрүҥ Хайа орто оскуолатын долган литературатын уонна культуратын учуутала буолар аата Пелагея Ивановна Туприна. Үтүө күнүнэн Пелагея. Үтүө күнүнэн. Уонна оттон биһиги биэриибит иккис чааһыгар астролог, фэншуй маастар Мария Аянитованы ыҥырдыбыт. Кини баҕа санаа картатын толоруу быраабылаларын, ирдэбиллэрин биһиэхэ анаан кэпсиэҕэ. Сөбдьэри кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Пелагея эйиэхэ үтүө күн буолуохтун. Бэйэҥ оттон бу Дьокуускай куоракка наадаларгынан кэлэ сылдьаҥҥын хата биһиги эфирбитигэр сөбүлэһэҥҥин эмискэ баҕайы дии бэҕэһээ кэпсэтэммит дьэ бэйэҥ бу төрөөбүт дойдуҥ үлэлиир оскуолаҥ туһунан кэлэн билиһиннэрээри олороҕун. Дьэ бастаан билсиһэн кэбиһиэххэ Бэйэҥ тускунан кылгастык кэпсээ. Тугу үлэлиигиний-хамныгыный? Истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр. Мин Үрүҥ Хайа оскуолатыгар Анаабыр улууһугар 2007 сыллаахха АГИКИны бүтэрэммин үлэлии тиийбитим. Ол онтон бу 13 сыл буолла үлэлээбитим. Бастаан туох организатор быһыытынан сылдьыбытым. Онтон чэ долган культуратын үөрэтэн, ансаамбыл тэринэн билигин баччааҥа үлэлэһэ Ото бэйэҥ Анаабыр улууһугар төрөөтөҕүн дии? Бэйэм онно аһа төрөөбүтүм. Сөп. Онтон идэҥ туох диэн буоларый? Идэбинэн дьиҥинэн туох диэммин. Художественный руководитель этнокультурного центра преподавателин ХТ диэн бүтэрдэҕим дии. А так кэлин квалификация, переквалификация барбытым учитель истории обществознания диэн. А так туох туох та долганскай культураны үөрэтиигэ сүрүн үлэм ол буолар. Ансаамбыллаахпын. 2007 сыллаахха тэриллибитэ. Уонна 2014 сыллаахха образцовый буолбута. Долганнар диэн ото мин иһиттэхпинэ бу эһиги киэргэллэргитин, араас били национальнай таҥастаргытын, оҕуруота эҥинэ барыта өҥө олох били кустук өҥүн курдук араас өҥнөөхчү. Уонна холобура эһиги бэйэҕит культураҕытын бу баччааҥҥа диэри илдьэ сылдьаргыт, дьоҥҥо эһэргэҕэ кэпсииргит, ипсииргит биллэр оттон киһи бу интернет да симиттэн күөх экрантан көрөн тутатына билэр бу долганнар сылдьаллара эбиттэн ди аха онтон дьэ оскуолаҕытыгар төһөҕө үөрэнэри уонна бу төрүт үгэстэри эһиги оҕолоргутугар хайдах гынан тиэрдэҕитий оҕолор төһө ысталларый Биһиги билигин оскуолабытыгар 202 оҕо үөрэнэр. Бу та биһи бэйэбит культурабытын, тылбытын үөрэтэн хаалаабыт. 1998 сыллаахха дуу үчүгэй баай талааннаах учууталлар кэлэ сылдьыбыттара Местниковтар диэн Татьяна Кирсановна бу кинилэр кэлэннэр бу биһиги культурабытын тылбытын ураты эбит диэн бу бэлиэтии көрөннөр ханна даҕаны биллэ тахха илик буолан бу манна үлэлэһэн киирэн барбыттара ол ол хаҕаттан бу үлэ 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 хаҕаланнаҕа дии үлэлээн бу саҕалаан бу билигин биһиги эми салгыы үлэлиһи дьабыппа. Так оскуолаҕа музей тэрийэн Илья Спиридонов тугунан аатынан музейдаахпыт. Ону таһынан туох школабыт аҕыйах агрошкола аатын ылбыта оленеводство өттүнэн онно буоллаҕына ону таһынан 2014-15 сылтан дьиҥнээх бу факультатив те курдук тылы үөрэтэн хаалааппыт тылбытын. Онно бу 2000 сыллартан культурабытын үөрэтэн хаалаатахпыт дьэ. Ансаамбыл тэрийэн 2 тыһыынча 4 сыллаахтан диигин да? 14 диэтиҥ да? 2 тыһыынча сыллаахтан. Онтон дии. Курдук. Ити итинтэн аҕалыннаҕа дии күүскүлэ. Билигин холобура биһиэхэ ити 2014-15 сыллаахха Илларионова Наталья Алексеевна диэн Санкт-Петербургтааҕы Герцен аатынан тыл бүтэрэн биһиэхэ кэлэн үлэлээтэ. Ити үлэлии сылдьар билигин отпускаҕа олорор. Ол онно биһиэхэ иккис класстан ахсыс класска дылы тылы үөрэтэн хаалааппыт. Долган тылын. Онтон бэйэм баллаҕына эрдэ оҥорбут программабынан бэһистэн ахсыс класстарга дылы долган культуратын үөрэтэбит. Ону тэҥэ начальник класстарга Кылтасова Тамара Николаевна диэн биһиги эмиэ биир убаастыыр учууталбыт программатынан эмиэ оҕолорго культураны үөрэтэбит. Начальник класс учууталларын бэйэлэрэ үөрэтэллэр. Ону тэҥэ өлбөх баҕа үлэ барар. Холобура бастаан кыттан хаҕалаан били ансаамбыл ырыа-тойук бэйэбит эрэспитер буоллаҕына кэлиҥҥи сылларга соседтарбыт Красноярский край долганнарын кытта ыкса үлэлэһэммит араас конференциялар, семинардар буолбуттара. Ол онно бу хайдах оҕолорго үөрэтиэхпит эбий диэн опыт атыстаһан бэйэ көмөлөһөн күн бүгүҥҥээҥи үлэһит Пелагея эн бэйэҥ эттиҥ диэти долган омук культурата ураты диэҥҥин. Уратыта туохха Онно бу атын омуктар культураларыттан туох атыннааҕый? Онтон бу диэн ылан көрдөххө, бэйэм фольклору үөрэтэрим быһыытынан олоҥхону бастаан оба олоҥхону билигин хайыйдьабын үөрэтэ сылдьабыт аха ону тыла холобура бу саҥарар тыла бу хахалар да холобура туохтара олоҥхолоро хоһоон курдук холобура былыргы дьыллар мындааларыгар укку дьыллар итинник бара турар дии онтон кинилэр кэннэрэ буоллаҕына туох кэпсээн курдук кэпсэллэр уонна буоллаҕына герой хаҥатын ыллаан толороллор уонна аата олон олонхо диэн буотах ырыалак олонко дэнэр ону те кэлин эрдэ били туохха киэҥ араҥаҕа биллэ илигинэ холобура урукку туохха ылларга Андрей Александрович Попов кинилэри кытта олорон үөрэтэн бу маннык культуралаахтар манны тутталлар эбит диэн ити кини үлэтин хаҕалаатаҕа дии бастаан маннык омуктар бааллар эбит диэн үөрэтин онтон дьэ бу үөрэтиллэн Ефремов иин буоллун олоҥхону игин хайааннар бу билигин үлэ элбэх ол онон хайааммыт биһиги үөрэтэбит. Биһиэхэ ыйытыы кэллэ диэн эттигитчи. Аха, режиссердарбыт. Үтүө күнүнэн дорообо. Истэбит. Үтүө күнүнэн саатыстан сытыйыппын. Истэбит. Рафаэль дойдутаан абыртан кэлэн бу сепүүгэ тахсыбытынан эҕэрдэ. Уонна мин маннык диэн ыйытыылаахпын ити бэйэҕит оскуолаҕытыгар биир дойдубутуттан туора көлтөн Мария Прокопьевна диэн үлэлиир буолуохтаах. Биолог. Бар, аха. Бу ол дойдутуттан туора көлтөн бу татыйы хаҥардым. Онно бу бэйэҕит ити төрөппүт төрүкүтүн ити эбээннии уонна долганныы оҕолор туох язык ити нуучча тылын курдук саха тылын курдугу үөрэтэҕит дуо диэн ол хас тылы үөрэтэҕит диэн оскуолаҕытыгар уонна балаҕанна иккис боппуруоһум балаҕанна ити оҕолор фольклорунаан эҥин ити ханна тиийэ сырыттылар уонна ситиһиилэргит төһө элбэҕий диэн ыйытабын баһыыбалар Сөп, махтал. Тылы ыйытта дии. Биһиэхэ оскуолабытыгар билигин саха тыла, английскай, нуучча тыла, на долган долган тылын үөрэтэр буоллахпыт дии. Ону дьиҥинэн бу саха тыла долган тылыгар маарыҥнаһар тыл буоллахтара дии тыллар. Ол иһин оҕолорго ыарахан баҕайы били үөрэтэллэригэр буккуллан хаалыахтарын сөп. Холобура биһиги кыра дьон сахалыы били үөрэммит буоллахпытына дьиэбитигэр баран атыннык кэпсэтэбит эбит холобур. Оттон мин билигин арааран билэбин холобур саха тылын уонна били кэпсэтэр разговорный тыллары оказывается атыннык хаҥарабын эбит мин били биир сыл Аммаҕа баран үөрэнэ сылдьыбытым олох саха оҕолоро буоллахтара дии ону мин онно бастаан тиийэн баран хаҥарарбар. Интириэргээбиттэр хайан хайдаар атын баайты хаҥараҕын, ол аата тугуй ити аата туох диэтин диэбит курдук. Ол онно өйдөөбүтүм мин атыннык хаҥарабын эбит диэм. Ол аата саха тылыгар майгынныыр буоллаҕа. Майгынныыр аха. Сөп, дети ансамбллаах диэтиҥ диэти туһунан кэпсээрэ оҕолоргут туох ситиһиилээхтэрий диэн истээччибит эмиэ Оттон биһиги оскуолабытыгар отут садут дима дополнительное образование иһинэн үлэлиир хас ансамбллаахпыт. Ол иһигэр буоллаҕына Хайачаан үҥкүү ансамбла баар. Салайааччы Ася Николаевна оҕолору хотугулуу Долганскай үҥкүүгэ диэн үөрэтэр. Ону тэҥэ буоллаҕына вокально-хоровой диэн эмиэ ансамбл баар. Күнчээн ансамбл. Кинилэр буоллаҕына эмиэ долганнар ырыалары ыллыыллар. Сүрүннээн уонна бу бэйэм ансамблым Уохтала фольклорный образцовый ансамбл иккитинчи алтан үлэлиибит. Ити фольклорга холобура эн чопчу ханна хайысхаларга үөрэтээни холобура оҕолор? Материал буларга наһаа ыарахан этэ бастаан материал көрдүүргэ. Ону студенты дьоммун били практика курдук барарбытыгар чэ кырдьаҕас дьоннортон хоруйбут игин били маннык текстар хаалан хаалбыттара бэйэбит эһээбит игин били кэпсээнин игин маамам көмөлөһөн игин кини тугу кэпсиирин былыр хайдах хайыыллар эбит диэн хоруйан ылан кини ырыаларын игин ыллаабыппыт ыллыыбыт уонна абряттарга буоллаҕына улахан абрятта диэни билбэтибит кинигэттэн көрөн барыта кырдьаҕас дьоннор тан игин ыйыталаһан диэбит курдук уонна туох диэн оттон тугу тылы били кэпсэтэр туохпутунан хайаатахпытына билигин оҕолор разговорный тылларыгар били дьону кытта обычный повседневный тылга аха тугу тутталлар бэйэлэрэ били долганный тыллар диибит биһиги ол ону тутталлар эбит сеп а так олох умнуллан умнуллан хаалбыт хаалан эрэ сыспыт быһыылаах ону билигин кырдьаҕас эбээлээх туундараҕа ыстаадаҕа сылдьар оҕолор игин диэбит курдук холобур билэр туохтарын дэриэбинэҕэ олорор оҕолор билбэттэр холобура ити аата тугу игин диэн ону үөрэтэбиппиэ холобура сөп умнуллан эрэр долганны тыллары диэ сөп биһиги оттон билигин сотору кэминэн рекламаҕа барыахпыт сөп. Ол кэнтэн дьыбыйан эттиҥ дьохолбор биһиэхэ агрошкола буолан үлэлээппит хас да сыл буолла диэтиҥ ди. Ити туһунан биһиги реклама кэнтэн кэпсэтиэхпит доҕоттор. Студияҕа бар телефоннарбыт 32 00 616 32 11 616 бу биэрибит реклама кэнтэн түһүмэҕэр ыйытыктаргытын эмиэ ылыахпыт онон биэрээриҥ. Күндү истээччилэрбит эһиги оптуорунньуктааҕы тэтим чааһа биэриини көрө олороҕут уонна бүгүн биһиги студиябытыгар Сантабын Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа орто оскуолатын Далгаан литературатын уонна культуратын учуутала кэлэн олорор Пелагея Ивановна Туприна. Дьэ, ити аата эн бэйэҥ оҕолорготтон далган культуратын бу фольклорун үөрэтэбин диэтиҥ, ол онно олоҥхо киирэр норуот ырыата, араас үгэс буолбут бырааһынньыктары ол аата оҕолоргут үөрэтэҕитчи, араас тэрээһиннэри ыытаҕыт. Оннуттан бу ити маарын атен аһарбытым курдук эһиги оскуолаҕыт агро хайысхалаах эбит. Ити хайысха туһунан кэпсии түс эрэ. Оленеводство хайысхалаахпыт. Билигин уруккута ЯСХ билиҥҥитэ АГАТУ дэнэрди. Кинилэри кытта ыкса үлэлэһэн, холобура биһи оскуола билигин улахан кылаастарга оленевод третьего разряда диэн туох биэрэр өссө идэ да идэ биэрэр туохтаахпыт. Ону таһынан буллаҕына туох Те выделывание шкуры, там өссө ол ону астааһын, бу таба тугун астааһын диэн, оны онтон продукция оҥорон таһарааһын диэн. Тириитин Тириитин буоллаҕына эмиэ имитэн, таҥастаан, аха. Онно барда өрүөтэҕит. Атыыга таһаарыы диэн. Онна ону тэҥэ били школа бизнес инкубатор диэн бар. Бар аха. Ол тугунан эмиэ парикмахерскай туох диэбит курдук баар атыы эргин туох диэххэ ол продукциябын оҥорон атыылыырбын Биһиэхэ ыйытыы киирэр үтүө күннэн дорооболоруҥ. Алло. Дорооболору. Дорообо Бу истэбит. Хамматтан ааска барар артыыҥҥа Василийбыт. Сөп. Мин ыйытыылаахпын туох диэн. Бу уоттаалаата юкавир киһити көрсүбүтүм. Ахсааммыт сурукка киирэринэн 300 бүттээбитэ. Онтон дигинэ таха дигинэ таха отучча бүтэрэ диэбитэ. Ото бу дьиҥнээх кырдьыгынаах даҕаны быһа холоон хастара болой долганнар. Аа, долганнар ахсааннара хастарый диэн ыйытар. Махтал ыйытыккар. Аа, быһа ханнык сыл перепиһинэнтэй үс тыһыынчыттан тахха быһыылаах этэ, по-моему. Алҕаһаабыт буоллахпына. Ото холбоон Красноярский край долганнарын кытта өссө өлбөхпүт буолуо. Кинилэр кытта холбоон оччо буоллахпыт. Ити Красноярскай крайы төһө ырааҕый эһигиттэн? Биһа соседты ыһытабыт. Ону аймахтарбыт онно эмиэ били былыр ааһа Саха сирин территориятын хайыылларыгар, арааралларыгар кинилэр бииргэ олордохпут дии. Ону ол территорияҕа киирэн хааллахтар дии Красноярский край кинигэр. Онно инне икки дэриэбинэ бар. Бэбэгэ Сындааскы. Онно чаһыантардара хаатанга диэн. Ити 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 туохха биһи холобура бу үрүҥ хайа олорор дьоннор аймахтара онно тобус толороллор. Төһө ырайаннаан тиийэҕитий ол дойдуга? Оттон үрүҥ хайаттан Пепегээгэ дылы үс ыйын час айаннылар быһалах. Ээ, чугас эбитти. Үс түөрт ыйын час буолужа. Очо өрүү сылдьыһар балахатте. Өрүү ааһа кэлэ бараа дьаллар. Хөп, аха, төлпүөнү ланка биһиэххэр үтүө күннэн дорооболоруҥ. Истэбит. Үтүө күннэн истэбит. Удьугускайдан Владимир Зонат. Мин этиилээхпин бу бэйэтин тылын билэр эрэ киһини ол омукка сыһыарыахха наада диэни. Бу хагалыы билбэт хакалары хаканан ааҕыныахха наада диэн. Бу долгааны билбэт долгааннары долгаан буотах буоллахтара. Оннук оннук гыннахха норуот арый бэрээдэктэниэ этэ, бэйэлэрин тылларын билэ сатыырдар. Сөп. Истээччибит санаатын эттэ дии. Дьэр ити туох диэн кэпсэтэ олорбуппут дии. Холобура, ыстаадаҕа олорон үөрэнэр оҕолор эҥин диэн бааллар дуу, эбэтэр кинилэр бу сынньалаҥнарыгар эрэ бараннар, холобура, ити агро-оскуола, агро-оскуола хайысхатынан эмиэ итиннэ ыстаадаҕа чугастык сылдьан көрөн-истэн, бу төрөппүттэрин да кытта сылдьан да Оннук сайыҥҥы лааҕыр баар, оҕолор үөлэ уонна Солима диэн. Онно оҕолор бу сайын төрөппүттэрин кытта сайыны быһа таххаллар. Дьыаллар ону тэҥэ атын бу ыал оҕотун эмиэ под свою ответственность диэбит курдук бэйэлэрэ илдьэ таххаллар, үөрэтэллэр оннуна. Холобура биир ыстаадаҕа түөрт биэс ыал баар. Онно икки үс оҕо чэ тахсыһар. Төһө баҕалаахтарый оҕолор оннук тахсар? Билигин урут холобура улаханнык аахайбат хайаабат буоллахтарына билигин билэ сатыыллар, көрө сатыыллар, оҕолор интэриэстээхтэр. Холобура оһуоба тыаҕа сылдьар оҕолор, туундараҕа сылдьар оҕолор маннык холобура задание биэрэн ураһата оҥорор, болох оҥороҕун иин дии. Ону үөрэ-көтө дьэ мин оҥоробун оҥоробун үөрэ-көтө оҥороллор. Тугу эрэ ыйыттаххына ону үөрэ-көтө кэпсииллэр. Биһи онно сылдьыбыппыт, маны гыммыппыт, ол бу диэн ааттаах, бу бу диэн ааттаах диэн. Холобура өһөбүлүллэр аҕай. Оннуттан ити үгэс буолбут бырааһынньыктаргыт бааллар дьэ холобура ханнык бырааһынньыктар ааттатылаҥ этэй? Биһиэт да үгэс буолбут бырааһынньыктарбыт тохсунньу ый бүтүүтэ күммүт таххар хараҥаҕа икки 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 ый курдук хараҥаҕа олорорбутуна күммүт таххан ол күнү көрсүү сиэрэ туома буолар таһырдьа таххаммыт сиэр туом толоробут фестиваль буолар били улахан туох тутуллубута биһиэхэ центр арктический центр культуры малочисленных народов культуры аҕыйах сааннаах норуоттар долганнар кинилэри ааха ол кинилэри кытта эмиэ ыкса үлэлэһэммит эмиэ фестиваль фольклорный фестиваль иин оҥоробут онно тэҥэ апрель ыйга таба үрдүүтэ буолар табаттар бырааһынньыктара уонна күһүн байанай бырааһынньыга диэн буолар булчуттар бырааһынньыктара онтон балыктааһын буллаҕа дии отон туох өттүтүгэр булчуттары тыынан күрэхтэһии илими таҥааһын инди курдук уот оттооһуна. Уонна туох түһүмэхтээхтэртэй? Титинник курдук аха. Сөп. Онтон дьэ бу холобура оҕолоргут ыраах буоллаҕа дьэ Дьокуускайтан киинтэн дии ону холобура оҕо иһин биир бу бэйэтин улууһугар эрэ буолбакка маннык республиканскай таһымнаах араас күрэхтэргэ конкурстарга эмиэ кыттыан наада буоллаҕа дии ону бу маннык оҕолору төһө өйүүгүтүй уонна холобура аҥардас айаҥҥыт да сыаната үрдээх ыарахан дии төһө кэлэн кытталлар оҕолоргут Ото төһө кыалларынан кэлэ сатыыбыт. Кыттан куораттан чэ оҕолор биһиэхэ бу ааспыт сылга ол вокальный ансамбль Москваҕа баран кыттан кэлбитэ. Онно ситиһиилэннигит да? Аха, лауреат буолбуттара быһалаах этэ. Долганны ырыаны толорбуттара, музыката ох акапелла толорон Полина Петровна Федорова халайааччылаах баран кэлбиттэрэ. Ону тэҥэ буоллаҕына Хайачаан үҥкүү ансаамбыла Хасараллаахха туохха Таилаанҥа ыҥырыынан Таилаан баран кытта кэлбит Таилаан. Наһаа чөйдө. Тонник биллэн турар тас дойдуларга эһиги культураҕа олох ураты олох атын таһымнаах буолан көстөр буоллаҕа диэбит. Онно оҕолорго эрэ буолбакка улахан дьоннор эмиэ кытталлар да этнокультурнай центрга хайаан эмиэ ансамбл курдук эми тэринэн эми Хакасияҕа бара сылдьыбыппыт этнокультурнай центры көмүскээн. Ото бу нэһилиэккитигэр интернет ситимэ хайдаҕай? О, интернеппит ситимэ мөлтөх. Сыаналаах да диэххэ мөлтөх, ол иһин улахан хаҥа киирэ сатыыбыт цифровой туохха. Оскуолаҕытыгар төһө эдэр учууталлар үлэлии тиийэллэрий, кадрдаргыт төһө тиийэллэрий? Оскуолабытыгар үгүс аҥара туохтар олохтоох кадрдар кэлэн үлэлиир Холобура уонна эдэр учууталлар эмиэ кэлэннэр үлэлииллэр. То үгүс үгүс аҥарбыт бары туохпут олохтоох. Аха, олохтоох учууталлар кэлэн тиийэннэр үлэлииллэр. Математика, рус эти предметтер физика, информатика диэбит курдук уонна кийиит буолан хаалбыт тимааҕын Мария Прокопьевна ыйыталаспыттар эмиэ. Кини бэйэтэ туохха табаһа туолга кэргэн таххан эмиэ оннара туох үлэлиһиджэр. Бэйэтэ биология учуутала буоллаҕа дии. Оннук курдук хаалан үлэлииллэр. Мин оттон биир билэр кыыһым бу бэйэтэ психолог үөрэхтээхтии ыйыппытым димаарын эйиттэн табаһыт эбитчэ. Бэҕэһээ тугу үлэлиигиний диэн ыйыппытым ону табаһыппын диэбитэ. Аха, дьиэ кэргэннэринэн сылдьаннар туохха табалыыллар чумработница диэн буолар бу дии. Кэргэнин кытта бииргэ кыһыннары сайыннары. Ахан тириһинэн дии. Оннук дьиэ кэргэннэр оттоҕун оччоҕуна иһин бааллар буллаа эдэрдэр. Элбэхтэр аха. Аҕыс аҕыс ыстаада баар ду биһиэхэ аҕыс ыстаада баар аха. Оттон тылбытын уонна культурабытын бу туохтуурга улахан фестиваль буолан ааспыта боһотордааҕыта бу төрүт тыл күнүгэр онно тыам тыла бараксан диэн фестиваль үһүс төрдүс эт хаһыс төгүлүн ыытыллар быйыл буоллаҕына межрегиональный уровеннаах ыыппыппыт онно ити эсиэттэрбит Красноярский край долганнары оҕолор оскуола оҕолоро эмиэ кыттыбыттара тылга хоһоон ааҕыыга үҥкүүгэ ырыаҕа театрализованная постановка туруорууга уруһуйга ДПИ диэбит курдук. Оскуолаҕа тин туруга хайдаҕай оттон хаһааҥҥы тутуунуй? Оскуолабыт 2 тыһыынча сыллаахха Алроса компания туппута туга буолар. Оскуолата буолар. Үчүгэй туруга. Сылаас сырдык дьэ. Сылаас сырдык. Онно биһиэнэ били барыта хайдара бэйэбит культурабытын туохпутун хайаар оскуолаҕа киирдэхтэнэ долганскай там штораларбыт оформлениета барыта долганскай оннук стиллээх аха оҥоттороммут ити кэлин долганский класс оҥорбуппут 2017 аллаахха наһаа маладьыастаргыт уонна таҥастара аптара холобур оҕолор билигин бары унтуу кэтэһэ дии унтуулар эмиэ барыта долганскай оһуордаах унтуулар. Оскуолаҕа кэтэр таҥастара хайдаҕай? Оскуолаҕа кэтэр таҥастара обычный форма, но эбэһэт маннык тухтахтар. Киэргэллээх буолаллар. Киэргэллээх буолаллар. Атрибутика баар. Баар буолуохтаах диэн да. Ирдиир буоллахха оччоҕуна. Аха. Долган тылын нэдиэлэтигэр холобур эбэһэт бараннык таҥастаах кэлэн олорон үөрэнэллэр диэбит курдук нэдиэлэҕэ. Ити оскуолабытыгар 202 оҕо диэтиҥ дии, ол аата холобура кылааска төһө оҕо буоларый? Кылааска уонта таххалыы оҕо. Кылаас аайы. Билигин хаам элбэх класс оҕолоох класс түрбэ оҕолох. Элбэх эбитти. Биирди класс буллаҕа дии. Биир класс аха. Онтон бу Үрүҥ Хайа уопсайынан бөһүөлэгэр төһө киһи олорорүй? Ой, төһө Элбэх буолуо дии. Тыһынчыттан так тыһынчаттан тахха олохтоохпут. Аха, элбэх. Кийиит бөҕөтө кэлэр. Күтүөт бөҕөтө кэлэр, онно олохсуйа хаалаллар дии. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ бу оскуолаҕыт инники хайдыытыгар өссө эһиги тугу киллэриэххитин баҕараҕытый холобура? Онтон билигин цифровой туох кэлиэхтээх. Аха, ол кэллэҕиниттэн хайыахпыт дальше хайыннаран аха ол асиэттарбытын иин кытта ыаллыһытар кыраайы кытта диэ. Сөбдөрө бүгүн биһиги эфирбитигэр Анаабыр улуһун Үрүҥ Хайа орто оскуолатын далгаан литературатын уонна культуратын учуутала Пелагея Ивановна Туприна ыалдьыттаата. Ыалдьыппытыгар махтанабыт уонна биэрибит иккис түһүмэҕэр киирэбит. Көрсүөххэ диэри. Күндү истээччилэрбит биэриибит иккис түһүмэҕэр киирэбит. Өссө төгүл барыгытыгар үтүө күнүнэн эһиги кэм киһитэ биэриини көрө олороҕут. Биһиги дьэрэ биэрибит иккис кэрчигэр астролог, фэншуй маастар Мария Айнитова киирэн кэллэ. Бүгүн биһиги оттон баҕа санаа каартатын хайдах толорор туһунан билиэхпит уонна оттон бу холобура хайысха туох быраабылалардааҕый, ирдэбиллээҕий, киһи тоҕо маны толоруохтааҕый, уопсайынан киһиэхэ тугу биэрэрий бу диэммит Мариялыын кэпсэтиэхпит үтүө күнүнэн Мария. Үтүө күнүнэн. Отен олох идэҥ аныгылыы эбитти. Аныгылыы идэ дии саныбын мин. Уонна бу кэлин дьоннор уопсайынан бу баҕа санаа каартатын толоруу диэн үгэһи аһара хайыр буоллулар дии интэриэһиргиир буоллулар элбэх киһи оҥорор буолла ол иһин оттон билигин онно бу Кытай саҥа дьылын кэнниттэн саамай тоҕоостоох кэм эбит маннык баҕа санаа картатын оҥоруу оннуттан мин бэйэм токуйдуурбунан бу киһи сыалын ситиһэригэр көҕүлүүр күүс буолар быһылаахчы оннук аха эн бэйэҥ туох диэн баһаарыҥ этэй бу баҕа санаа картата диэн тугуй уопсайынан Дьиҥэ, баҕа санаа толоруу ньымата элбэх. Холобур, блокнот да баар, суруйуохпутун сөп баҕа санаабытым. Өйбүтүгэр да тутан араастык эмиэ медитациялаан, иэн эмиэ оннук толорор баҕа санаан толорор ньымалар бааллар. Ол эрээри тоҕо эрэ чуолаан баҕа санаа картата инник биллэр. Тоҕо диэтэххэ, мин санаабар, кырдьык наһаа күүстээх ньыма. Тоҕо диэтэххэ, биһи холобур бастаан баҕа санаабытын толоруохпутун иннинэ өйбүтүгэр оҥоробут. Оҥорон көрөбүт. Аха, хартыына курдук көрөбүт. Онтон ол картаҕа биһи былаана хартыынаны туһанар буллахпыт чи. Ол баҕа санаабытын булуохпутун наада, кырыйаммыт, сыһарабыт. Ону биһиэхэ оннук өйбүт сааһыланар, бастатан туран, уонна хомуллабыт. Били өйбүтүгэр идьэһдьэр буоллахпытына, киһи били умнар, баҕа санаабыт элбэх, маны баҕарабын, ону баҕарабын киһи хадар букуллуон сөп. Уонна настройкаламмат диэби курдук. Сылын маннык туруоруммат үчүгэйдик. Онтон баҕа санаан эн хараҕын далыгар иннитигэр сылдьар, оны эйигин санатар диэххэ. Аха, дьэ бу сыалын-соругун маннык баар, бу манныгы баҕараҕын диэбит курдук уонна чараас эйгэҕэ бэлиэ курдук буолар. Мин бу маны олох баҕарабын диэн. Аха, ол иһин наһаа үчүгэй. Онтон блокнокка хурунар буоллахха, били блокнокун саптын да бүттэ, умнуоххун да сөп диэбит курдук. Ото бу аныгы уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн оҥорон көрүү уонна бу киһи өйүгэр санаатыгар күүскэ дьайар буолан холобура бу киһи маннык толорор буоллаа картаны аны мантыкайбыт дьэ мээнэ буолбатах эбит киһи холобура интернет ситимигэр киирэн көрүөн да сөп да хайдах толоруллара барыта билэ үчүгэй баайдык сурулла сылдьар эбит биһи эмиэ холобура дьүөгэлэрбитин кытта толороору сылдьабыт. Опсайынан бу анал били ыйытык кэнниттэн хуруйалларынан маннык картаны толорбут дьоннор 85 бырыһыана туолар эбитти. Бу олох улахан туохти, холобура көрдөрүүди. Мин хас да сылын уже бу тэрийэбин. Мастер-класс, семинар, баҕа санаа картатыгар. Уонна миэхэ элбэх киһи хуруйар. Бу маннык баҕа санаам туолла, итэҕэйбэтэх даҕаны санаам туолла диэн кэпсииллэр. Ровно бу хартыыҥканан талбыт предметим дуу холобур да ровно бэйэтэ олохпутугар тиийэн кэллэ диэн соһуйаллар. Ол аата эн төһөлүнэн элбэхтик үчүгэй ханыыгын, оччоннон күннээҕи олохпутугартан дьиҥнээх уларыйыылар киирэн иһэллэр буллаа дии. Барыта өйтөн саҕаланар. Эн эрэнэр буллаххына өйгөр били хартыынкан баар буллаҕына баҕа санаан мин олох маны баҕарабын диэбит курдук оччоҕуна кырдьык онтон бу биһи олохпутур баар буолан баар буолар. Сөп. Дьэ бу маны оҥорорго фэншуй философията эмиэ улахан оруоллаах эбитти. Ону сорох дьон эмиэ сөбүлэһиэ суохтарын сөбө бу тоҕо биһиэхэ сахаларга фэншуй туһунан кэпсиигитий биһиэхэ бу барбаат эҥин диэхтэрин сөп онон бэйэҥ бу специалист быһыытынан туох диэн этиэҥ этэй? Минник арааралларын холобур сөбүлээбэппин тоҕо диэтэххэ барыта биир ситим. Ити карта фэншуй диэн буолбатах. Холобур психологтар даҕаны ити картаны эмиэ хайыыллар туһаныҥ диэн сүбэлииллэр. Тоҕо кыдьык олус суолталаах баҕа санаа туолуутугар көмөлөһөр, үлэлиир. Уонна биһи картаны фэншуй ньыматынан тоҕус секторынан араарабыт. Тоҕо ол суолталааҕый диэн этиэм этэ. Тоҕо диэтэххэ, холобур секторынан араарбатахпытына, ол хас биирдии сектор туспа киһи олоҕун көрүҥэ буолар. Холобур, сектор доруобуйа сектора диэн баар, хаччы сектора диэн баар. Онтуга суох буоллаҕына, холобур, дьоннор биир эрэ хайысхаҕа хайыахтарын сөп талан баҕа санаалан барыта холобур хаччы диэбит курдук да эбэтэр ким эрэ аналын булуон баара барыта таптал туһунан булуон сөп улахан аҥар ол эрэн ол сыыһа тоҕо диэтэххэ барыта баланс булуохтаах олохпут хас да көрүҥнээх олор хаччыга эрэ кубулуйдахпытына ол диэки баран хааллахпытына доруобуйабыт мөлтүөн сөп тус олохпут болҕомто уруо хохпутун хөптүөбүн диэн этэҕин дии аха ол иһин тоҕус секторынан араарбыт наһаа үчүгэй ол аата дьэ хайдах тоорорбутугар киириэххэ дии бу киһи холобура тиэн этэрин курдук мастер-класстарга сылдьыан сөп онно уратыта диэн холобура олох туспа эйгэ буоллаҕа дии бу эйгэ холобура киһиэхэ хайда дьайар ону кэпсээрэ Картаны хайдах хомуйарга, оҥорорго информация интернекка баһаам элбэх. Ол эрэн сүрүнэ суолтата диэн бары бииргэ мустан, көрсөн, биир эйгэҕэ биир тэтимҥэ киирэн, ситимҥэ оҥорор наһаа үчүгэй быдан бile киһи санаата күүһүрэр оччоҕуна. Холобур соҕотох оҥоруохтааҕар эбэтэр хас да буолан дьүөгэлэр көрсөн оччоҕуна быдан ордук буолар. Ордук көдьүүстээх буолар дьэ. Дьэ бу манна бэлэмнэнэргэ киһи хайда бэлэмнэниэхтээй. Холобура мин бэйэм дьүөгэлэрбин кытта оҥорор буоллахпына туох миэхэ баар буолуохтааҕый? Хайдах бу ити хартыына бөҕөнү көрдүбүт дии. Ини хантан ылабытый? Аха. Батман надо бастаан. А1, А2 размером буолуон сөп. Аны тоҕус тэҥ размердаах секторынан араарабыт. Уонна хас биирдии сектор дьиҥэ туспа энергия, туспа суолталаах, ол иһин өҥнөрүнэн дьүһүннэрэ атынатын дьүһүннэрэ ататын буолуохтаах. Холобура тиэн тутан тураҕын дии. От күөх буолар. От күөх ити тугуй? От күөх үөһээ түтүөр ити хаҥастан үөһээ муннукка хаччы Хаччы дуол. Сектора инне туга туһаххытын баҕараргытын, холобур мин арай байдахпына мин тула туох баар буолуон сөбүй диэн бэйэҕиттэн ыйытан ыйытаҥҥыт аны хартыҥкалара булуоххутун сөп. Ону хартыҥкалары хантан булабыт диир буоллаххытына журналлартан кырыйан эбэтэр билиҥҥи аныгы кэминэн интернекка баһаам араас хартыҥкалары булаҥҥыт, мунньаҥҥыт распечаткалыаххытын сөп цветной. Ото ти сурунаалтан ылар эми хоччо тоһуох диэн этэллэр. Дьэ холобура бу кырыйдаххына кэннигэр туох атын хартыына баар буолуон сөп эбэтэр атын туора сурук баар буолуон сөп. Төһө дьайыылааҕа ити? Хоох, улахан дьайыыта Дьайыыта хоохта. Эн боттүн көрөр буллаан дии. Аа, хин сирин көрөр. Хартыынкатын көрөр буллаан дии. Аха. Дьэти сектордарбытын барытын оччоҕуна араас өҥҥө араардыбыт уонна дьэ тугу баҕарарбытын Онно бу килейдээн иһэр буоллахпыт. Аха, сыһарабыт. Биир даҕаны сектор пустой булуохтаах. Бартын толоробут. Аха, аны холобур ити сектор славы диэн бар ситиһии сектора. Итини дьоннор өйдөөбөттөр. Ситиһии, дьоннор аны вопрос бэйэтин ыйытааччылар мин сулустааны звезда да туохта булуохпун баарбаппын диэн аны дьиҥэ ол туһунан буолтах. Эһи үлэҕит хаһан баара сыанабыллаах буолуохтаах. Ону хайдах көрөҕүтүй диэн. Ситиһиилээх буолуохтаах. Олор кимиэхэ эрэ баар медаль ду, награда, грамота булуон сөп, эбэтэр ханна эрэ эһигини интервьюга кыдьыгын ыҥырыахтарын сөп. Дьэ оннук үлэҕит хайдах сыаналыылларын ону ол наһаа суолталаах. Киһи бөҕөтө ону умнар. Дьиҥэ оннук баар буолуохтаах баҕа санааҕытыгар ситиһиигэ тардыһыахтаах хас биирдии киһи. Ото сорох дьоннор холобура ити биир маннык түһүмэххэ хас даҕаны наһаа элбэҕи ыланнар ууран кэһиэхтэрин сөп. Дьэ ону чопчу бу кыаллар кыахтаах диэбит баҕаналарбын сыһыарарым ордук дуу эбэтэр олох тугу баҕарарбын олох барытын ыламмын килэйдиибин дуу? Манна нууччалыы тахха золотая середина надо. Аха. Биир өттүттэн баҕа санааҕыт баҕа санааҕытын итэҕэйиэхтээххит бу маннык буолуон сөп диэн мин олохпор кэлиэн сөп диэн. Ол эрэн биир өттүттэн аны туран эһи санааҕытын көтөҕүөхтээх ол баҕа санаа. Холобур кынаттыахтаах. Аха бэйэбитин били хайыыр буоллахпытына туттунар им буоллахпытына ол сыыһа. Ол биһини ханаабытын көтөхпөт, ол биһини били олорор сирбититтэн көтөхпөт диэбиккэ диэри аха били хамнаммат буолабыт оччоҕуна. Холобур, хамнас өттүнэн ыллахха. Сектор карьера диэн баар дии ити үлэ сектора. Итиннэ холобур хамнаскытын эмиэ хуруйуоххун сөп. Олох хартыҥка эрэ буолуохтаах диэн буотах. Сыыппара сурук эмиэ хуруйуохха сөп. Аны холобур хамнас хуруйуоххутун баарар буоллаххына холобур курдук кэпсиибин да эһи хамнаскыт билигин 30 тыһыынча буоллаҕына миллион гымап буоллаххыт дии да киһи итэҕэйбэт буоллаххыт дии хөптөөх оҕус хөптөөх оҕус аны тёрдун эмиэ диэбэххин эйигин ол сыпра үөрдүбэт даҕаны улаханнык биле хамнаппат даҕаны диэбит курдук да ол иһин оннук ханан эрэ ортотунан эһитини эмиэ да үөрдэр эмиэ да итэҕэйэр хыпра баар буолуохтаах уонна хуруйар буоллаххытына Холобур, ча оҕуһуон диэххэ да, оҕуһуон тыһыынчаттан элбэх индиан хуруйуохха наада. Баҕар чараас чараас эйгэ эйиэхэ өссө элбэҕи биэриэн баҕарара буолуо. Дьэ, оҕуһуон тыһыынча эрэ диэн кэбистэххинэ, эмиэ хуолгун сабар курдук буолаҕын. Ол иһин оҕуһуон тыһыынчаттан элбэх диэн суруйаҕын. Хадара ортотун булаҥҥын, чувствуйдааҥҥын дии. Оннук хартыҥкаларга тиийэ барыта оннук буолуохтаах. Эһитини ол ханаҕытын көтөҕүөхтээх хаамын главное. Биһис тээчэрбит аһаҕас эфиргэ кыттыһыахатын сөп 32 00 66 уонна 32 11 66. Алло, ой. Фэншуйтеринэн буоллаҕына фэншуйтеринэн хоту ики хайыһан туруохтаах төбөтүнэн. Наука тэринэн наоборот илин диэки хайыһыахтаах. Ити ыйытыытын биһи хороҕон истибэккэ хааллыбыт ти. Өссө хатылыгын да баһаалыста инникигин инники эппиккин истибэккэ хааллыбыт. Наука тэринэн киһи төбөтүнэн илин хайан суйуохтаах. Мхм. Тоҕо? Фэншуй тэринэн буоллаҕына хоту диэки хайан суйуохтаах төбөтүнэн. Ону ыйытыҥ тугуй? Хайалара хөбүстэби. Наука тэрһэпту, фэншуй тэрһэпту. Аа, сөп аһаа өйдөөтүбүт. Биһиги билигин рекламаҕа барар кэммит тиийэн кэлбит эбит сөп. Ити ыйытыыгаттан эппиэттиэхпит. Наука атын өттүгэр хайыстыыр, фэншуй атын өттүгэр диэн эттэ дии. Ити ыйытыыга биһиги реклама кэннэ ыйытыахпыт. Ыйытыыгытын ватсаптарга эмиэ ыытыаххытын сөп доҕоттор. 8 964 428 88 18 биһигиттэн тэйимэҥ. Күндүс тээчэрбит көрөөччөрбүт биэрибит салҕанан барар. Бүгүн биһиги бу астролог фэншуй маастар Мария Аянитованы ыҥыран олоробут. Бүгүн биһиги баҕа санаа картатын толоруу туһунан кэпсэтэ олоробут. Сөп дьэрэ. Ыйытыкпыт диэн дьэти сектордарга өссө даҕаны киһи ыйытара элбэхчи. Киһи олоҕо араас буолар ба. Ким эрэ кэргэннээх, ким эрэ кэргэнэ суох. Да холобура ыал дьон бу тугу холобура киллэриэхпитин сөбүй ити секторга диэн этэллэр. Мин дьэ дьиэ кэргэннээхпин, тапталым аттыбар баар. Уонна туох диэн сектор этэ ити? Онно ити ыйыппыттар. Таптал сектора. Таптал сектора диэҥҥэ холобура. Аха, ити элбэхтэ ыйытааччылар инник вопроһу. Кэргэннээх буолахпына ча хайыбыный диэн. Аны бу секторга эн сыһыаҥҥыттан тугу көрдүүгүн, тугу ирдиигин, күүтэҕин, ол ону сыһараҕын. Баҕар элбэх романтика күүтэрин булуо, эбэтэр подарок кэргэҥҥиттэн, ону эбэтэр бииргэ баҕар аан дойдуну кэрийиэххитин баҕараргыт булуо, ону сыһараҕыт. Иккиэн бииргэ толорор баҕа санаатын дии. Бэҕэт хаартыскаатын сыһарыаххытын сөп. Бииргэ наһаа үчүгэй кустаһан. үөрэ-көтө олороргутун. Сөп. Дьэрэ манна бу тоҕус сектора барытын ааттыгыт туо диэн ыйыталлар. Холобура киһи интернет ситимигэр киирдэҕинэ маны барытын көрүөн сөп. Ол эрэнтэн этиэххэ дии. Аһоно дьүһүннэрин бэйэм ылан туруорабын дуо диэн ыйпыттар ити сыыһа буллаҕа дии. Ини баһааран этиэххэ эрэ. Наһаа элбэх ыйытыы киирбит эбит. Тоҕус сектор бастакы сектор ортотугар баар, ол доруобуйа сектора. Доруобуйа уонна тас көрүҥүн тупсарыы туһунан буолар. Тиис, фигура ити барыта онно кииссэр. Онтон үөһээ таҕыстахпытына кыһыл ол ортотугар баар араҥас өҥнөөх буолар. Хатинне хаарыска фиолетовый. Дьиҥэ араҥас буолар, уонна бэйэҥ хаарыскаҕын сыһараҕын эбэһээтинэ. Ортотугар бэйэҥ турар буолуохтааххын. Аха, уонна ол тула доруобуйа туһунан баҕа санааларын. Ол иһин миэстэ хаалларыахтааххын. Аха, ортоку бар секторга. Сөп. Онтон үөһээ тахсабыт ситиһии сектор кыһыл өҥнөөх буолар. Дьэ, ону кэпсээтим дии. Тугу сыһарарбытын. Онтон салгыы бардахпытына үөһээттэн уҥа диэки муннукка таптал романтикабыт онно баар. Розовай өҥнүүбүт. Бу өҥнөрү цветной кумааҕынан сыһаран хайыахпытын сөп. Эбэтэр кырааскалыахха Эбэтэр кырааскалыахха сөп. Салгыы бардахха уҥа диэки ортоку бар сектор оҕо уонна айар үлэ. Сектор аны киһи бөҕөтө эмиэ ыйытааччы манна. Оҕолоох буоллахпына оҕолорбун сыһарыахпын сөп дуу, айар кутум суох, талааным тугум да суох тоҕоччоо манна тугу сыһарабын диэччилэр аны холобур чэ оҕо былаанныыр буоллаххытына оҕо хаартыскатын сыһараҕыт. Оҕо былааннаабат буоллаххытына оҕо хаартыскатын сыһарбаххыт. Бэҕэт оҕолоргу тин хаартыскатын эмиэ аха сыһарбаппыт. Сыһарбаппыт аха. Ол баҕа санаа буотах буоллаа. Оччо туу киллэрэбини оҕолордоох буоллахпына? Айар кут туһунан. Ону киһи бөҕөтө улаханы улахаҥҥа уурбат ону тоҕо эрэ. Дьиҥэ ол наһаа суолталаах киһи олоҕор сөптөөхтүк сынньанар эмиэ наада. Холобур эйиэхэ бириэмэлээххин, уонна ол бириэмэҕин хайдах атаараҕын диэн. Мээнэ киинэ көрөҕүн дуу, аһыыһы, эбэтэр тугу эрэ туһалааҕы оҥороҕун дуу, босхо диэххэ. Биһи тугунан эрэ бэйэбитин Сөбүлүүр дьарык. Сөбүлүүр дьарык баар буолуохтаах хас биирдии киһи. Оннук бэйэҕитин була сатыахтааххыт. Спорт, үҥкүү, ырыа ча барыта онно киирсэр. Истэни иин диэбит курдук. Спорт эмиэ эбэһээт олох творчество диэн буолбатах. Салгыы аллараа уҥа муннук аан дойдуну кэрийии, путешествие дииллэр, дьэ ону понятно биллэр дии. Өҥмүт, үөһээҥҥи баар ити айар кут оҕобут оҕо сектора өҥө маҥан буолуон сөп, серебристай, көмүс, коричневай эмиэ буолуон сөп. Онтон аллараа айар үлэ кэнниттэн кэлэр сектор аан дойдуну кэрийии эмиэ оннук же тэҥ өҥнөөхтөр. Только араас-араас буолуон наада. Холобур, оҕо секторын үрүҥ гыннаххытына, аллараа баар секторы там көмүс өҥнөөх гыннаххытына сөп. Барытын эттибит да? Суох. Эссе үс сектор хаалла. Аллараатыгар ортотугар карьера, үлэ, ол халлаан күөх, онтон билии, коричневай, оранжевай буолуон сөп. Туох билиини ылыаххытын баҕараҕытый, сайдыаххытын. Уонна бүтэһик сектор хаҥастан ортотугар дьиэ кэргэн. Сектора бу манна дьиэ, интерьер, квартира, чааһынай дьиэ уонна дьиэ кэргэн хайдах көрөргүтүн ол туһунан. От күөх өҥнөөх буолар. Ыйпыттар хэп интэриэһинэй баҕайы былырыын эмиэ оҥостубутум диэн ыйпыт. Ону бу быйыл оҥосторбор былырыыҥҥыбын хайдах гынабыный диэбиттэр. Киһи бөҕөтө ньыйдар аһаа. Эргэ картабын хайыыбын, тугу гынабын диэн. Дьиҥэ, ол картаҕытыгар туола илик баҕа санаа баар буоллаҕына, уонна ол картаҕыт холобур эһи санааҕытын көтөҕөр өссө да, ону оччоҕуна хаалларыҥ. Мээнэ ылан быраҕан күөр эмиэ сыыһа курдук баҕа санаа өһүргэниэн сөп. Бу буоллаҕына ойуу кыайан булбатахпына хоругунан эрэ хоруйуохпун сөптөө диэн ыйыппыттар. Холобура интернете суох улуустар нэһилиэктэр иин баалар буоллаа дии. Оннук хайдаҕый? Суругунан хайыахха сөп аһаа. Только ол эрэн хартыына баар буолуон наада. Барда хурук буоллаҕына ол баҕа санаа картата буолбат. Уонна баҕа санаа сыһыраргытыгар эмиэ болҕомтоҕутун ууруккутун наада. Холобур, үтүөрдүү, миин диэбит курдук тыллары хуруйбаххыт. Тоҕо диэтэххэ, чонаар ыаддьан үтүөрэ сылдьыаххытын сөп. Холобур, или кредиты саптыы, миин диэн эмиэ сурук табыгаһа суох. Оччоҕуна наар кредит саба сылдьар буолаҕын. Сөп сөп. Онтон ыал дьон холобура кэргэнниилэр тэҥҥэ маннык бииргэ олороннор оҥоруохтарын сөптө уопсай картаны. Оҥоруохтарын сөп дьиҥ оннук олох бобуллар ин диэн суох. Ол эрээри мин мин саныырбынан Хас биирдии киһи туспа карталаах буолуохтаах. Эбэтэр бииргэ оҥорор буоллаххына, ол хартыына хартыынаҕыт барыта уопсай баҕа санаа буолуон наада. Холобур, Иккиэн бииргэ сылдьан ситиһэр. Аха, холобур, кэргэнин кэнин туспа, ийэнэ туспа була ол сыыһа. Онто оҕо оҥоруон сөп да. Оҕо Оҕолорго оҥорор наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй. холобура олох туох диэн. Аха. Бэйэлэрэ кырааскалаан, толкуйдаан, оҕолорго ону күүскэ дьайара буолуо дии саныыбын арааһа улахан киһиттэн дии. Оннук, оннук. Оҕо картата быдан түргэнник туолар уонна. Ити карта үчүгэйэ диэн хаамай өссө да уратыта үчүгэйэ күүс оннук үлэли тоҕо үлэлиирий да тоҕо диэтэххэ айар кут буолар. Үлэлиир былаан дии олох мына эйгэҕэр киирэҥҥин дьэ кыһалла кыһалла краскалыыгын хайыыгын ол көмөлөһөр биһиэхэ настройкаланарга. Сөп дьэрэм. Аны буллаҕына истээччибит дьэ ровно ону ыйытаары олорбутум ыйытан эрэр сөп. Дьэ бу биһи оҥордубут барытын уонна ханна ыйыахтаахпытый диэн. Холобура манна туох эбит быраабылалаах да. Дьиҥэ хараҕын далыгар баар буолуон наада. Ол эрэн хас биирдии дьиэҕитигэр киирбит киһи көрүө уохтаах. Ол иһин Ол аата утуйар хоспор ордук буолара буолуо дии. Сүрүнүн да оннук оронун аттытыгар ыйыыгын. Ону олох ханнык эрэ сектор индиан буолбатах. Уонна бу картам холобура мин бу сылга хэтиһиэхтээхпин диэн оҥорорум сөп дуу эбэтэр бу хаһан баҕарар хэтиһиэхпин сөп диэн уһун сроктаах гынаммын оҥорорум ордук дуу итиннээн тугу этиэҥ этэй? Хорохтор биир сылга оҥороллор, уну сыл аайы оҥороллор. Хорохтор буоллаҕына срога суох. Ону быраабыла эмиэ хайаммат. Көрүллүбэт. Көрүллүбэт, аха. Сөп, өссө ыйытыктар манна киирэллэр сөп. Туох диэн кэргэним олох сөбүлэспэт маннык оҥорорго диэн ыйытар. Һэ, кэргэммэр эмиэ инник сыал-сорук туруоран туһугар хайыахпын баҕарабын диэн бистээччибит хоруйбут. Ата баҕарбат буоллаҕына оҥорбот буоллаа дии. Киһи баҕалаах буолуохтаах Баҕалаах буолуон наада. Оччоҕуна үлэлиир бу. Бу туох аптаах палочка буотах. Аха, хим бир киһи бэйэтэ хайыр. Карта оҥорбутун кэннэ хим бир тугу эрэ хардыы оҥоруохтаах. Ол активация ол бар. Били баҕаһынаабытын сыһардыбыт уонна ол хартыынкалартан биири талабыт. Уонна икки неделя устата ол баҕа санаабытын толоруохтаахпыт ол хартыынкаҕа баары. Сөп. Хаатыр биир хардыы оҥоруохтаахпыт. Холобур, хараазы толору ыарахан уустук буоллаҕына, хата хаатыр биир кыра утары барар хардыы баар буолуохтаах. Баар буолуохтаах. Аны туран бу картаны оҥорорго туспа эйгэ оҥоруохтааҕа эбиккин дии. Дьиэҥ ыраас буолуохтаах, хомуллуулаах буолуохтаах, барыта өйүҥ-санааҥ сааһыламмыт буолуохтаах эбит дии. Дьиэҕэр оҥорор буоллаххына, итиннээн бэйэҥ специалист быһыытынан сүбэлээр дьэ хайдах эйгэни биһи тэрийиэхтээхпитий дьиэбитигэр? Оннук ордук буоллаҕа дии. Бэйэҕит да билэргит буолуо. Дьиэҕит ыһыллан хаалбыт буоллаҕына, бэйэн даҕаны ыһыллан хаалаҕын, тугу да улаханнык гыныаххын баҕарбаккын, санаан барыта буккуллар. Ол иһин дьиэҕит ыраас, барыта сааһыланан, өссө чүмэчинэн ыраастыаххытын сөп, ол өссө үчүгэй. Сыт таһаарыаххытын сөп. Киһини уоскутар курдук дии. Уоскутар курдук, аха. Уонна информацияны били ыраастыыр булаах. Халгыҥҥа били көтөһүдьэр. Киһи маннык кэмҥэ турукка киириэхтээх эбит Турукка киирэн, хаамын, сүрүнэ турук. Турук оннук. Бу мин пенсионербын диэбит наһаа үчүгэй саастаах дьоннор мин тириһиргиллэрбэт да ону карьера диэҥҥэ мин тугу сыһыарабыный диэн ыйыппыт. Ону хас биирдии киһи бэйэтэ ону толкуйданыан наада дьиҥэ. Аны мин кыайан эппэппин. Ото холобура саастаах дьон тугу сыһыарыахтарын эбэйти карьераҕа эмбэйэҥ туох диһаныгын? Онто иһин бир хаастаах да киһи буола иһин бир бу тулалыыр эйгэтигэр дьоҥҥо туора туһалааҕын аҕалыан баҕарара буолуо дии. Баҕар саха ыһытар туора баҕа санаалааҕа буолуо, сыаллааҕа буолуо дии. Оны киһи били олох улахан үлэ бүтэп, холобура мин этэбин ди бүгүн дьүөгэлэрбин кытта оҥороору сылдьабыт диэн. Дьэ киһи улахан толкуйга киирэр эбит. Бу кырдьык бу ыалы мин хитиһиэм да, бу маны кыайан ылыам да, оо, дьыбаҕар хатаныа суоҕа инди ханыгын били картинкаларгын көрдүү олороҥҥун, ону бэйэ олох мин устар киэһэни быһа, эбиэт кэнниттэн киэһэҥҥэ диэри холобура таллым. Хэп онно ол киһи тала олорор кэмигэр кырдьык олох атыннык дьайар эбит. Улахан процесс эбит дии санаатым. Улахан процесс. Энергия бөҕөтө баранар. Энергия бөҕөтө баранар эбит. Бу кырдьык мин олохпор киириэн хөптө маннык хаҥа хүүрээн диэн холобура. Аа, эмиэ даҕаны олох хатаммат буоллаҕына ылыахпын эмиэ да баҕарбатым ээ. Аны кыра оҕо состояниетыгар киириэххэ наада туругар. Кыра оҕо турук кыра оҕо барытыгар итэҕэйэр. Дед Морозко сурук суруйар. Ол курдук турукка киирэн баҕа санаа көдьүөххэ наада. Онтон дьоннор ити суруйалларынан, кэпсииллэринэн кырдьык бу баҕа санаа каартата олох улахан аҥара туолар эбит. Олох олус көмөлөһөр диэн эппиттэрэ. Аха, ол иһин ити дьэ мин эмиэ бэйэбин боруобаларга боруобалыырга хайаатым сөп. Сөп. Дьэ биһи кэпсэтиибит түмүктэнэрэ олох аҕыйах кэм хаалбыт эбит. Бу маннык маастар-кылаастары эһиги холобура хаһан тэрийэн ыытаҕытый уонна бу хайаан даҕаны тоҕоостоох кэмҥэ сөп түбэһиэхтээх дуо эбэтэр киһи ханнык баҕарар кэмҥэ ылла да оҥоруон сөп дуо? Мин хаҥа дьыл иннинэ тэрийэбин уонна илиҥҥи халандаар илиҥҥи саҥа дьылга диэн. Илиҥҥи саҥа дьылын. Дьылга. Ол хылайын уларыйа турар. Тохсунньу бүтүүтүгэр эбэтэр олунньу хаҕылынытыгар буолар. Тоҕо диэтэххэ, ол кэмҥэ айылҕа уһуктар кэмэ. Ол иһин билигин бу бу сылга 12 олунньу 12 чыһылаттан хаҥа дьыл хаҕаланна диэххэ сөп. Илиҥҥилии Ол аата айылҕабыт уһугунна. Хөп доҕоттор күндүс тээччэрбит биһиги биэрибит эһиэхэ олус туһалаах буолбута буолуо диэн эрэнэбит киһи баҕа санаатын толоро сатыахтаах тугу эрэ гына сатыахтаах дии саныыбыт. Онон дьэ Мария бүгүҥҥү кэпсээнэ истээччилэрбитигэр интэриэһи тарпыта буолуо. Онно бэйэҕит интернеттэн көрөҥҥүт бу маннык баҕа санаа картатын оҥостуоххутун сөп. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри Мария эйиэхэ махтал ситиһиилэри баҕарабын.